ubalule imibeli icela usekela mongameli Paul Mashatile nathi sakuncedisa ukuqubisana nokukhawulelana nemeko emaxongo yoqoqosho kweli. Sisazama ukuthi sibe ngathi siyaphola, asikapholi because of lenxeba leli esilizwile libhlungu kakhulu. From the front for us. Molweni makhaya nankuvumbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Usekela mongameli Paul Mashatile ephendula imibuzo eParlamente ukhankanye imibeli icela athi urhulumente uqubisana nayo ukukhawulelana nemeko embi yezoqoqosho. Uthi phantsi kwephulo levula indlela bajolise kumiliseni imigqaliselo engokuguqula imeko yezoqoqosho. Ukwathi urhulumente uyahlangabezana nengxaki yogqirha abafunde ngaphandle kwemidayeli babuye bangaphangeli. Usekela mongameli unyathele nakwingxaki yamanzi kweli. Osandula ukunyulwa njengosodolophu uMasipala ombaxa iNelson Mandela Bay ubabalwa Lobishe uthi uzimisela ukuvala zonke izikhewu zengqesho zabalawuli abaphezulu kulo masipala. Wongeza ngelithi ukwazimisela ukuxhobisa amapolisa kumaphulo awo okulwa ulwaphulo mthetho kulo mmandla. uMasipala ombaxa Nelson Mandela Bay unesikhokelo esitsha. Ubabalwa Lobishe obengusekela sodolophu wonyulwe kungakhange kubekho umuntu ophikisayo ukuba akhokhele lo masipala. Ezona zinto sizawujonga kuba ezi areas uAuditor General ayenze khona ugxininiso ukuba masikwazi uba kanti imali zisetyenziswe ngalendlela bekuthiwe zizawusetyenziswa ngalo, ne-overtime yabasebenzi abuswayo. Asitsho uba mangasetyenziswa overtime kodwa siyabona uba i-institution lena iyayi-abuse overtime. Asibonga sodolophu ke lifanike kunyulwe njengosekela sodolophu. Isikhundla samkele ngovuyo. Everybody was happy the way we were carrying on. We were performing well. We were all getting along well. There's no issues whatsoever. So yes, it's just a matter of this is a decision that came from their national structures down to the provincial, then to the regional structures. Bekho izimvo ezikhabanayo mayelana konyoso dolophu omtsha. Iyona nto esenza sonwabe into yokuba iDA neFreedom Front Plus they do not form part of this arrangement. We are deeply concerned that this represents nothing more than the rearranging of chairs on the Titanic, where this municipality continues to sink. Sodolophu omtsha uthi komiti kasodolophu izokubhengeza kule veki zayo kwintlanganiso yebhunga. Njengolerato Fekisi kwindaba zeSABC eGqeberha. Ikomiti yezempilo yaseGauteng idandalazise ingxelo yemisebenzi yayo kwintlanganiso nabahlali kumantla sePitoli ngelinge lokujonga emva ngendlela ekuchithwe ngayo imali kunyaka-mali ka-2023-2024 ophele ngoMarch kulo nyaka. Ikomiti yesigqeba sezempilo eGauteng inikeze ingxelo mayela namanyathelo athatyathwe lisebe lezempilo lephondo kunyaka-mali odlulileyo. Umphathiswa wezempilo waseGauteng uNomantu Nkomoralihuku ube ingxalenye logama ingxoxo nabahlali bibhexeshwa ligqwetha uEzra Litswalo. The department accounts to the committee across all their performance indicators, and that is why the committee would have resolved that let's go on the ground to engage with the residents of Gauteng. Ke kambe uluntu luphume embombozone zaseGauteng. Isebe leliphondo lezempilo linqinisisile ukuba nangona imingeni ixananazile, imigudu emininzi yenziwe yaye uphuhliso lunqeniwe kumaziko amaninzi ezempilo. Kodwa imali engaphaya kwe-1 billion rand ibiyabelwe elisebe ayikhange ichukunyiswe kwaphela kunyaka-mali odlulileyo. If nina beni-attend emakliniki wethu locally sishisa i-Reserve Bank sonke ngaba sixoxe kanje. Logama umphathiswa waseGauteng wezempilo uRalihuku uphefumle ngokusetyenziswa kwemali wathi le mali ingakhange isetyenziswe ibisuka kwingxowa yesebe ejongene neemeko ezithile eseleka ngelithi isebe lezempilo eGauteng lichithe imali engaphaya komyinge ongama-98 kunyaka-mali odlulileyo. Out of the 62 billion that we had as a department, we're able to spend 61.3%, 61 billion of that amount that was allocated.
Ukanti ke isebe lezempilo laseGauteng lithi imizamo ethe xhaxhe icwangcisiwe ngokubambisana namanye amasebe asondeleyo ukuqubisana nokuthintela izigigaba ezithe gqolo zokutya okunetyhefu ezikolweni kweli phondo ngokubanzi. Usekela Mongameli Paul Mashatile ephendula imibuzo eParlamente ukhankanya imibe liqela athi urhulumente uqubisana nayo ukukhawulelana nemeko embi yezoqoqosho. Uthi phantsi kwephulo levuna indlela bajolise kumiliseleni imigqaliselo engokuguqula imeko yezoqoqosho. Ukwathi urhulumente uyahlangabezana nengxaki yogqirha abafunde ngaphandle kwemidayeli babuye bangaphangeli. Usekela Mongameli unyathele nakwingxaki yamanzi kweli. Ile uthi urhulumente akasonganga zandla uqubisana nayo imeko yentswelangqesho kwelizwe. Uthi ingxaki edinga ungenelelo olukhawulezileyo eyogqirha abafunda emazweni ze babuyele ekhaya bangabikho phantsi kwengqesho, kodwa uthi iinkonzo zabo ziyadingeka. All the students who come from universities, not only those who come abroad, should be able to access the job market easily. One of the things we are doing, we realize that there's a lot of shortage of doctors in rural areas. Ele uthi ubambe inhlaninge inhlanganiso nomphathiswa wezamanzi nogutyulo ukuqubisana nemingeni yoshokoxeko lwamanzi kwilizwe ngakumbi eGauteng. Sekulixesha elide iGauteng mokamokana nengxaki yamanzi, eminye yemiba eyongeza kule mbalela kukuvuza kwemibhobho yamanzi. Many of you would probably be aware that the Minister of Water and Sanitation has also convened urgent meetings with the provincial government of Gauteng in this regard, and critical measures as we speak are currently being implemented to ensure we do not reach a stage where adequate supply of water becomes a crisis. Amaqela aphikisayo kweli phondo iGauteng afakalise inkxalabo nanjengoko ushokoxeko lwamanzi luthwaxa uluntu ngeyona ndlela. uMashatile uthi iziseko zamanzi zelizwe zidinga ukuhlaziywa, watsho ebongoza uluntu jikelele luwasebenzise ngobunono amanzi. Dolopho seGauteng uData Murero uthi urhulumente wephondo unesicwangciso zokuphelisa imingeni ekhoyo ekuhlaleni. Koku singabalula ukongeza amagosa ezomthetho kwizitalato ezikhoyo zeliphondo. Lokamurero ebephakathi kwabazili kwisifihlo sika-Amantle Samane nobeneminyaka emithandathu. Bebengangozulu emakheni abantu abebezovalelisa okugcina ku-Amantle Samane oneminyaka eyisithupha ubudala, owatholakala kweminye emjondolo yaseSoweto edlwenguliwe wabulawa ngesihluku. Umndeni ukhala uyayithulisa ngalokhu. Tomorrow again we are going back to court, and then we'll be irrespectful that we'll be happy when you see this guy again at the back of the cell for the rest of his life. Omakhelwana bawuvalika umlomo ngenhliziyo emnene nothando uAmantle abenalo. Ube umuntu wabantu. Sisazama ukuthi sibe ngathi siyaphola. Asikapholi because of lenxeba leli esilizwile libhlungu kakhulu because of besibheke okukhulu emntaneni. Imeya yomkhandlu udolobha iGoli uData Murero uthi beyidolobha ikhona indlela abanazo ukulwa nobugebengu kanye nokubhekana nezinye ingqinamba ezikhungethe idolobha. Got so much work to do with our communities and fight the scourge of GBV in this country and in our city. Uzokhumbula ukuthi ke lesigameko senzeka ke ngesonto eledlule, kanti ke umsolwa ongokudabuka eMozambique ulindeleke ukuthi ke avele enkantolo yemantshi yaseProtea kusasa. Igama lami nguCalvin wakwaDludla, endabeni zeSABC ngibika ngiseSoweto eGoli. Kwalapha ezindabeni, isigqibo senkundla ephakamileyo eFreystata sitsala ingxoxo mpikiswano nanjengoko sisithi abayeni bangathabatha ifani yonkosikazi babo xa befuna. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona izindaba kwijelo leYouTube ngokuthi SABC Iindaba zesiXhosa.
Abasemagunyeni KwaZulu-Natal baphanda unobangela wokusweleka kwabantwana ababini abaneminyaka emibini nemithandathu kwilali yaseCabhane eMzumbe. Aba bantwana basweleke ngentseni yangoLwesibini ukanti amanye amalungu amathathu osapho angeniswe esibhedlele emva kwezityholo zokuba batye ukutya okutyhefekileyo. Lo mndeni wakwaNdlovu usashaqekile ube ufuna nezimpendulo ngokushona kwezingane zawo ezimbili, oneminyaka eyisithupha noneminyaka emibili, abashone ngokukhulu ukuzuma ngoLwesibini ekuseni ngemuva kokudla ukudla abasola ukuthi bekunobuthi. Umama wezingane, ugogo kanye nomfowabo lezi ngane oneminyaka eyi-11 bahanjiswa esibhedlela. Umndeni uthi laba baqala ukugula ngemuva kokuthi bedle isidlo sasebusuku ngesonto. Ngomsombuluko kuthiwa isimo sabo sempilo saba sibi. Ngaphambi kokuthi kubizwe abezimo eziphuthumayo ngoLwesibili, kushone izelamani zisekhaya. Nakwabo ukudla bathi badla kuyisonto. Badla kuyisonto bedla irice nobhontshisi, ubhontshisi lo sugar beans. Then emva kwalokho inhliziyo zabe seziba mnyama nje bebengadlula lonke. Inhliziyo zaba mnyama bebephuza amanzi, ingakho manje ngithi mina siqiniseka kakhulu emanzini. Umndeni uthi namanje usashaqekile ngalesi gameko. Bathi ukudla babekuthenge edolobheni eliseduze. Uhulumeni wesifundazwe uyalekelela. Asivezele ukuthi umphathi station obambile ubabudlamini ukuthi balithathela phezulu lolu daba ukuthi lawo ma specimens ahambe ngenyawa yePretoria ukuze kusheshe ukuhlolwa. Amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal ayaphenya. Londi Khadebe, SABC News, eMzumbe. Isigqibo senkundla ephakamileyo eFreystata sitsale ingxoxo mpikiswano nanjengoko sisithi abayeni bangathabatha ifani yonkosikazi babo xa befuna. Oku kusemva kokuba izinqandamathe ezimbini zivele phambi kwenkundla yomgaqo-siseko ziphikisana no-Section 26 womgaqo-siseko weli. Esi sigqibo sinike igunya abayeni ababini ukuba bathathe ifani zonkosikazi babo. Unkosikazi wokuqala kwabo bayeni ukhule enomnqweno wokugcina ifani yakhe xa etshata, nanjengoko abazali bakhe balandulela eli eseyimveku. Uthi ifani yakhe likhonco elisamdibanisa nabazali bakhe. Oku kubonwa ngabathile njengokungaqhelekanga tu kwaphela. You're supposed to take the surname of your husband because the husband is the head. Is the one who is going to pay lobola. But the court is failing men because at some point we are going to take advantage with this. Inzululwazi kwezomthetho zivakalise ulwazo uluvo ngalomba. I think it's pivotal in terms of the right to equality, and that this judgment only sets the groundbreaking moment in history where we say finally that we recognize the equality that there is among spouses in a marriage. Uluntu nalo luthathe ithuba laphefumla lwenjenje. When I get married, there's no way I can take the woman's surname because I'm the one who pays lobola and I'm the one who's marrying her. She should take my surname. The court is failing to men because at some point we're gonna take advantage with you guys, because every time they say 50-50, and which is not good at all, because we know that men has power. Ijaji yenkundla ephakamileyo eFreystata uJoseph Mhlambi ithi esi sibini sikubonakalisile ngokwaneleyo oko besikubanga, kwaye wanqwala ukuba ngokwenene esi sibini bisinyashwa amalungelo aso okuzimela. Nazi izimvo sababukeli ngelinqaku. Urhulumente makambe kancinci soze kaloku thina simkele ekhazi sekutheni ngoku sawubizwa ngeefani zakwabo komfazi. Owesifazane uyena okumele abhalise ifani yami kwi-ID yakhe, hayi kuba mna ndibhalise ifani yakhe kwi-ID yami. Kanti ubani apho otshata omunye angithi kumele ngiphi inkomo ngamlobola. Lo mbono uza norhulumente mna ndiyawukhaba, akakwasibaza lokusebenzisa ifani wasetyhini. Urhulumente wethu umsasazi noko ubhidekile kule game. Imini ngimshadile nje unkosikazi kufanele abize isibongo sami.
urhulumente wethu nguye kanye lozama ukulahla amasiko nezithethe zethu. Hayi urhulumente sosiqhathi. Nditheni ngoku ndangusibari makoti. Kubalekile ukuthi indoda uma ngabe ishadile unkosikazi abize isibongo sendoda. Sakazi lomthetho uhambisana inhlobo nesikompilo lethu thina eAfrika. Akukwazi ukuthi umuntu wesilisa athi eyinhloko aphinde kuthiwa futhi uzoshintsha isibongo abize isibongo somuntu aganene naye akwazi. Ngeke sikekelele calanye asingomanzi. Mna ndithi SABC siqhuba ngaso asidinga unxengwa. Lo ungumendi umeli benguye utshintsha ifana. ANC Mpumalanga ithi basekhondweni kwinkqubo yokwanjiswa kwenkonzo eliqela belibhiyozela intsuku ezilikhulu kwi-ofisi njengorhulumente wolawulo wesihlandlo sesixhenxe kweliphondo. Le mibhiyozo ibanjelwe eNkomazi eMpumalanga. Iphondo laseMpumalanga lelinye lamaphondo engaphulukananga nolawulo kuwo i-ANC emva konyulo lukazwelonke lwangoMeyi. Kweliphondo igqiba intsuku ezilikhulu kwi-ofisi baphume ngendlu abaxhasi beliqela bezokuzimasa lo msitho. Iinkokheli zeliqela ezikulawulo kulorhulumente wesihlandlo sesixhenxe zinike ingxelo kubaxhasi be-ANC. Usihlalo we-ANC kweliphondo uMandla Ndlovu uthi bazama ukukhawulelana nemingeni equka ukushokoxeka kwamanzi, iziseko zophuhliso ezingekho mgangathweni kwanentswela-ngqesho. People are complaining that it's water every day, but there is no a single drop of water. We have agreed with our municipalities that we must spend more than 80% of our allocation on water. Amahlakane ANC athi anciba ubudlelwane kunye norhulumente we-ANC. Parameter would have been the nature and the way that we consult each other now. Something that would not have happened in earlier times. But now the consultations are coming very thick and fast. Even if before we go to consult the government department in themselves, but there would have been that synergy between ourselves and the ANC itself, so that as and when the ANC has an opportunity to talk to their deployees, they know what exactly and what is that we feel. Abahlali basenkomazi banethemba lokuba imingeni abajamelene nayo kwinkqubo yokhanjiswa kwenkonzo iza kusonjululwa kungekudala. We've seen the premier going on the ground. You know, this thing of roads is a problem in our communities. So we've seen roads being patched. I just want to see them continue doing what they're doing now because they are reaching out to the people. Kusenjalo usihlalo we-ANC kweliphondo ukwanikeze iinkokheli zomthonyama zasenkomazi izipho eziquka imfuyo kwiinzame ezokuqinisa ubudlelwane phakathi kwalo mbutho nebhunga leenkokheli zomthonyama. Sibulele mawethu kusibeleka indlebe sinikhumbuze zangomso zezanoxa bethu ngesizulu usuku benzolo. Mandikubulise sembukeli ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lemozulu ndingatsho ndithi akho mvula zilindelekileyo kwindawo ezininzi zelizwe ngaphandle nje kwephaya eMpumalanga nalapho sibona kaloku la 30% wamathuba emvula ngokunjalo napha kwindawo ezikumntla-ntshona waseLimpopo. Kanti ke ngomsombukeli sabonto ba lisaqatsa ubhobhoyi kwindawo ezininzi zelizwe kodwa ke lithe rholele ngamafu kwindawo ezikumzantsi ntshona welizwe ungena phaya eMpuma Koloni ukonyukela kwindawo ezikumntla-mpuma welizwe futhi ke zikhona ezantshizane ezithe qa esalindelekileyo ukwehlela ke ngoku naphaya kwindawo ezikumntla-mpuma waseMpuma Koloni kanti ke naphaya eLimpopo sabonto ba usakhona la 30% wamathuba emvula. Qhubeke embukelo ngononophelo sikhona kaloku ezazibhaxuza enkungu ezilindelekileyo phaya eMpuma Koloni ukonyukela kwaZulu Natal ngokunjalo naseLimpopo kanti ke embukeli siyabongozwa into basiqaphele kaloku la mozulu efudumeleyo kakhulu nenomoya ninokudala kaloku imililo yamadlelo kwindawo esembindini welizwe kanti ke embukeli wona amaqondo wethu okutshisa sibonisa into abanoko lithande ukuba lihle izulu phaya eKapa lodumo lalapho amaqondo efikela ku-14 degrees Celsius thanda phansi ke ngesixhenxe phaya eSutherland zaphinda thathise ke bethu ngo-15 phaya eCalvinia ngokunjalo naseFrede naluba ke wena mbukeli use-Uppington lindela nje imozulu efudumeleyo ngo-17 ku-11 degrees olindelekileyo phaya eMbuqe konowood eSouthern Wood eMthatha phaya ngelixa eMonti koWilsonia kwaMalinda ingu-15 9 phaya eKomani zathathise kamaqondo eRhawutini ngo-12 ngelixa ingu-17 eliphalale 19 eMusina ngokunjalo nasePhalaborwa kanti ke xa sihlabela mgama sijonga
sijonga ngomso sabona into yoba noko lihle izulu kwiindawo ezininzi amaqondo abetha ku-27 phaa kogugulethu ekhayelitsha ngelixa ke ngu-32 eCalvinia atshisa ngu-38 eUppington kanti ke ngu-32 eKomani 37 enxuba ngelixa eVryburg ingu-34 kuba ke wena userhawutini lindela 30 ngelixa ingu-31 eMusina kamnandi mawethu.